la hemos pensado desde el punto de vista práctico. Ustedes, algunos de aquí, a lo mejor lo que les vamos a contar, pues ya lo saben y lo tienen más que claro. Pero obviamente, digamos, yo he pasado de la parte del usuario a la parte del fabricante. El punto de vista es totalmente distinto. Lo que Keller, con su correspondiente empresa de afrutación, grupos de Tansashi, etcétera, etcétera, unas cuantas, se ve desde el punto de vista cuando uno es un fabricante y tiene que lidiar cada día con empresas muy distintas de todo el mundo y con conceptos y formaciones muy distintos. La verdad es interesante. Y tratándose de estructuras, pues escogimos un tema que fue aprobado, auscultación puntual y auscultación lineal en relación a la inclinación y a la distorsión angular. Es un tema con el cual nos encontramos muy frecuentemente y por eso hemos querido compartirlo con ustedes. Para empezar, como muestra un botón, a la izquierda es lo que se conoce tradicionalmente como un clinómetro. Ahí se mide inclinación en muchos entornos y ambientes de nuestro mundo, pero aquí vamos a dedicarnos solamente a estructuras. Para que ustedes hagan una idea, por ejemplo, yo les invito un momentín a que reflexionen sobre cómo afrontarían ustedes este edificio en el que estamos. Ahí ya empezamos, bueno, pues, qué tipo de fábrica tiene, cómo se va a comportar, qué tolerancia tiene a la distorsión angular. Eso es lo que vamos a intentar muy brevemente ver hoy aquí y enseñarles pues, ejemplos prácticos de los sensores más comunes. Hay más, pero los más habituales. Hace años ya que se lleva pensando en este tema, no es algo nuevo. Y sobre todo porque cuando un edificio pues, sufre algún tipo de deformación, el siguiente paso es auscultar las grietas, que al fin y al cabo son las que nos indicarán el daño que ese edificio sufre. Aquí nos vamos a quedar en los ángulos, porque como las grietas nunca sabemos dónde van a aparecer, y al final es relativamente sencillo, ponerle un fisurómetro, vamos a quedarnos en el motivo por el cual aparecen esas grietas, esas roturas. Definiciones muy sencillas. Inclinación, todos sabemos lo que es inclinación, que no es ni más ni menos que una rotación de un sólido rígido. Cuando esa rotación sucede sobre una distancia, podemos calcular una distorsión angular, que suelen ser valores muy pequeños. Ahora se los mostraré. Y la mayor parte de veces no observables a simple vista. Y con mucha frecuencia no detectables con técnicas de topografía tradicional. Con técnicas de topografía tradicional muchas veces se escapan. Valores típicos que uno cuando se enfrenta pues, a las especificaciones técnicas de unos equipos de auscultación de inclinación, pues, la verdad es que muchas veces no sabe uno exactamente, porque le dan dónde está el puntero.
Dicen que el umbral de verlo, o sea, de que se vea, está ahí. En 250 ya empieza a ser aparente, 200, 250, por ahí anda. ¿Pero eso qué significa a la hora de la verdad? Es decir, porque hay diferentes maneras de expresarlo, en segundos, en minutos, ángulo, porcentaje, relación de 1 sobre 100. Bueno, pues esa tabla pretende ser una tabla práctica para que ustedes, cuando se enfrenten a un tema de estos, pues digan, yo me acuerdo que alguien una vez nos pasó una tabla muy sencillita en la cual entraba a un sitio y sabía si el fabricante me lo pide en algunos segundos o en porcentaje. La tabla, pues esa tabla normalmente ustedes no la encontrarán en el mercado de literatura. Por eso hemos querido por qué no ponerla. Esto puede parecer una perogrullada, pero no lo es. Seguimos pensando en este edificio, o seguimos pensando en algo que yo me acuerdo hace muchos años que se ejecutó, que fue, que fuera el casón del Buen Retiro, con un fresco aguantado con sogas. Bueno, a ver quién le pone el cascabel al gato, ¿no? A ver quién dice cuál es la inclinación o la distorsión angular que una estructura puede aguantar. No es, insisto en que con esta presentación intentamos pues, enfocar el lado más práctico, digamos, casi del día a día de ahora qué hago, ¿no? Esta es una visita que hicimos con un compañero en México el año pasado. Hay ejemplos muy variados, variaditos y la verdad que muy bonitos. Bueno, pues ahí hay una de las tantas iglesias cerca de la catedral. Ahí vemos pues, una inclinación clara a simple vista y esta foto de la distorsión angular es en el interior de esa iglesia. No toda la inclinación, evidentemente, se traduce en distorsión angular. Eso también es un concepto bastante obvio, pero no todo es un sólido rígido, puede haber flexiones, puede haber... Para medir inclinación podemos utilizar varios tipos de sensores, pero estos son los más habituales en el mercado. Alguien ha apuntado aquí en la sala ya estas las que hemos escuchado, el tema de las estaciones totales robóticas, robotizadas o automatizadas. No es el objeto de esta charla. Kilómetro con tecnología MEMS o kilómetro electrolítico. Ahí empezamos. ¿Por qué uno y por qué el otro? Bueno, hay una diferencia fundamental que ustedes, no sé si pueden ver aquí, la precisión sobre el fondo de escala o la escala completa, como quieran llamar, del kilómetro MEMS es significativamente mayor, prácticamente el doble, que la precisión de un kilómetro electrolítico. Los clinómetros miden en dos planos. Las estaciones totales robotizadas miden en tres dimensiones. Eso hay que tenerlo en cuenta. Las medidas en 3 dimensiones de las estaciones totales tienen una precisión normalmente, en el mejor de los casos, dentro de un túnel, sin cambios de temperatura, sin que le afecte el tiempo atmosférico, etc.,
pues podemos llegar al más o menos 0,5 milímetros. Eso ya está muy bien. O sea, tiene una precisión menor. Evidentemente miden en 3 dimensiones, mientras los otros dos tipos de sensores miden en 2. No se puede tener todo en esta vida. ¿Cómo funciona un MEMS? Bueno, un MEMS al final es una estructura de silicona que está suspendida en un gel y que, midiendo el cambio de resistencia entre esas diferentes patitas, pues nos da cambios en X y en Y. Y funciona. Funciona a la maravilla. El sistema electrolítico es algo más intuitivo y es una burbuja, un líquido conductor dentro de algo parecido a eso. Y en función de lo que moja o moja más o moja menos a estos electrodos, pues de ahí sabemos la inclinación. Y bueno, las estaciones totales automáticas, pues es un sistema con un teodolito de precisión y con unos prismas, con mini prismas colocados en las estructuras. Bueno, y cuando utilizo uno y cuando utilizo otro. Bueno, eso es complicadísimo de decir. Lo que queríamos transmitirle es, o sea, por ejemplo, el MEMS está afectado por vibraciones, es decir, si ustedes, por el motivo que sea, tienen una fuente de vibraciones muy cercana, pues es un tipo de sensor que no es muy recomendable. Pero en cambio la temperatura le afecta muy poco. Con este tipo de sensores muchas veces terminamos midiendo cambios de temperatura que evidentemente afectan a la estructura y que con mucha frecuencia en los 3 tipos de sensores, en los 3 estaciones y los 2 kilómetros, que evidentemente nos enmascaran lo que está pasando a la hora de la verdad. Y muchas veces es complicadísimo saber qué es lo que está pasando de verdad. Por eso es tan importante lo de tener una lectura cero como Dios manda. El kilómetro electrolítico, en cambio, se ve muy afectado por la temperatura, pero pues, con su propia construcción las vibraciones no le afectan demasiado. Las estaciones totales automáticas, la meteorología, por ejemplo, caso extremo, ya sé que no es nuestro caso, pero caso extremo, si nieva, pues nada. Igual que a los otros dos, si hay partes del edificio en sombra y partes del edificio al sol, hay que tenerlo en cuenta. Normalmente hay que tomarse un ratito, no mucho, para escoger qué tipo de sensor y cómo lo vamos a instalar. Y, sobre todo, saber qué datos nos hacen falta, con qué frecuencia y con qué precisión, para luego nosotros poder tomar decisiones, que al fin y al cabo para eso medimos, para tomar decisiones que económicamente tienen normalmente muchísima importancia en el desarrollo de una obra. Entonces, esos 10 o 15 minutos o ese café que ustedes se toman y para escoger un tipo de sensor es muy, muy importante. ¿Qué es un kilómetro puntual? Hoy en día ya la verdad es que tienen pinta, eso es un kilómetro
todo esto va cableado a su centralita de datos y hoy en día se puede automatizar todo, absolutamente todo. Y les recomiendo por muchos motivos que entiendan la automatización. Es muy efectiva a nivel de costes y a nivel de tomar decisiones. Esto en un principio mide principalmente en A, que suele ser la dirección de máximo movimiento esperado, y luego en B. Los hay también uniaxiales, pero es recomendable prácticamente siempre que utilicen biaxiales. Esto es un instrumento que mide inclinación en un punto. Dentro, si lo abrieran, hay una serie de una placa base, o sea, no se ve, no se entiende, no entiendo nada. Lo que hay a nivel de electrónica de lo que hay. Y luego, esto es un electronivel. Un electronivel que es de muestra. Esto suele tener medio metro hasta 3 metros, no es muy recomendable. Normalmente si nos quedamos en 1,5, máximo 2, si no hay cambio de temperatura, vamos bien. Y como pueden ver ustedes, también tiene un Modbus de comunicaciones para montar lo que ustedes quieran en serie, ponerlo en un armario de transmisión de datos, sacarlo a internet y recibirlo ustedes cómodamente en su ordenador. Un CPP, un programa y un ordenador. La diferencia, imagínense que esto es más largo, pero la diferencia es que esto está montado en una barra y esto estará montado en un soporte en la estructura donde ustedes quieran. ¿Cuándo escogemos uno y cuándo escogemos el otro? Bueno, pues en función de la fábrica de la estructura, de la continuidad de la estructura, de la rigidez de la estructura y de la longitud de onda de la deformación. De nuevo hemos intentado transmitirles a ustedes un cuadro sencillo porque ya le digo, si hay literatura escrita se pueden ustedes aburrir, pero vamos a hacer algo práctico que me sirva a mí en la obra o en el diseño o en lo que ustedes hagan habitualmente. Evidentemente, la continuidad estructural, pues de mampostería a un hormigón armado o un acero estructural, pues va de menos a más, y con la rigidez. La longitud de la deformación también va de menos a más. ¿Cuándo utilizamos uno y cuándo utilizamos el otro? Recomendable utilizar un electronivel cuando tengamos menor continuidad estructural, menor rigidez de la estructura. Ahí hay un tema un poco exótico, a lo mejor en España, que es los túneles hechos con segmentos de fundición dúctil. En Inglaterra, en este caso, pues son bastante comunes y por eso están. En esos, los segmentos son relativamente cortos. También tenemos o se puede utilizar el electronivel. Y luego, para estructuras, digamos, con más continuidad, pues entendemos que los clinómetros puntuales pues, son suficientes. El segundo párrafo, algunos de ustedes dirán, hombre, Tony, te has pasado. Bueno, se sigue viendo en el mercado. Si ustedes van a instalar una cadena de electroniveles y los van a fijar aquí y el uno al otro, por favor fíjenlo en una parte de la estructura que no sea una junta, que no sea un mortero, una parte de la estructura que se comporte en general. Se sigue viendo en muchas instalaciones que están fijadas al mortero que hay entre los ladrillos. No, por eso está puesto. ¿Qué medimos con estos instrumentos? Medimos grados.
grados hexagesimales, normalmente en un rango de 0 a 15, se pueden hacer de más rango, de menos rango. Luego, como que tenemos una distancia conocida, pues si este electronivel se mueve así, pues sabemos, podemos asumir que una distancia de 1 metro se ha movido 2 milímetros y por tanto ya empezamos a tener datos que nos interesan para diseñar o para lo que nos haga falta. Pues mira, bueno, y con esto que asumo, bueno, precisamente por eso el cuadro anterior, con esto podemos asumir pues, francamente 1 metro, es decir, no me vale, a veces decimos que lo pongo en una pila de un puente, lo pongo uno arriba y asumo toda la longitud asuma 1 metro o 2 metros, pero se ahorra la instalación y se ahorra el precio de la barra. Utilizamos el punto. Y luego la convención de signos, es decir, normalmente en el sector, en los mercados, a más le va de cara a la dirección de máximo movimiento, máxima información prevista. Es lógico y obvio si ustedes resulta que la convención de signos la hacen al revés y diseñan en función de la convención de signos al revés, pues no vamos a ir a ningún sitio. Normalmente la industria utiliza seno, aunque es evidente que esta línea de aquí no tiene la misma longitud que esta de aquí. Pero para ángulos chiquitines, para ángulos de 0 a 15, pues es más que suficiente utilizar el seno. También podemos utilizar la tangente. De hecho, la burbuja, el nivel de la burbuja de antes tiene pintada la tangente en lugar del seno. Se pueden utilizar ambos y el resultado al final no es el mismo, pero varía el tercero o cuarto decimal. Aquí algunos ejemplos prácticos. Aquí vemos, esto es el valor inicial de instalación y lo que nos interesa realmente es la diferencia con el valor inicial. Eso es la temperatura cero. Fíjense que está siempre especificada la temperatura para este tipo de sensores. Es muy importante. Yo diría que para casi cualquier tipo de sensores, pero para ese tipo de sensores, más. Tenemos varios ejemplos. Esto es una cadena de electroniveles de este tipo que se trabaja igual que cuando uno trabaja con datos inclinométricos de un inclinómetro en vertical en el terreno. Exactamente lo mismo. En este tipo de instalaciones es aconsejable tomar los datos topográficos con una cierta precisión, x de las coordenadas de ese punto y de este otro al empezar. O sea, una vez instalados justo antes de empezar y dejarlo midiendo. Porque eso nos va a ayudar muchísimo a entender qué es lo que realmente está pasando. Bueno, ya para terminar, pues aquí vemos unos ejemplos de unos clinómetros. Ahí está el eje A más hacia aquí, y vemos aquí está el aquí hacia nosotros, en una estructura de hormigón armado. En el interior, o sea que la afección de temperatura a esos sensores es mínima. Aquí vemos, y esta es una foto que la verdad nos agrada mucho, porque esos sistemas normalmente deberían ser complementarios. Es decir, si tenemos una precisión, con una estación total automática robotizada, solemos tener datos cada 20 minutos en una secuencia de prismas de control de 6, 7 prismas
prismas de referencia de 6-7 y prismas de control de 15-20. Normalmente cada 20, 22, 23 minutos tenemos una pasada. La frecuencia de estos sensores de medida pues puede llegar a los 15 segundos. Cojo uno, cojo el otro y descarto. No. Lo suyo es utilizar los dos sistemas, porque nos dan precisiones distintas, nos dan frecuencias de lectura distintas y por lo tanto podemos tener una visión global. En este caso es difícil, está en una excavación, pues mucho mejor que no si utilizamos solamente uno de los dos sistemas. Esto es el sitio, la cantina del Royal Albert Hall en Londres, que está en la hora de obras. Y bueno, una cantina donde los estudiantes van a tomarse, los estudiantes de donde estuve yo van a tomarse, en el Imperial van a tomarse las cervecitas. Pues bueno, es de ladrillo y se optó por instalar dos electroniveles, uno en vertical y otro en horizontal. También los pueden ver cableados, todo automático, no hay nadie yendo a tomar lecturas. Y bueno, esto es una cadena de electroniveles en un túnel muy típico del metro o de cualquier túnel de Londres, viejecito. Bueno, ya para hacer un poco de síntesis y también les hemos querido compartir pues, las principales fuentes en las cuales nos hemos inspirado. Supongo que ustedes lo saben, pero bueno, este señor de aquí era el señor responsable de los trabajos en la Torre de Pisa, que se hicieron actuaciones muy parecidas a lo que han descrito ustedes aquí. Pues, de alguna manera, para que vean ustedes que se lleva tiempo pensando en el tema. Y por nuestra parte, nada más. Gracias. Por cierto, me he olvidado, una última novedad. Te iba mirando los minutos y hoy en día ya no hace falta ni cables. Es decir, esto le falta una antena, no sé dónde se ha quedado, pero usted coge un clinómetro de estos, lo pone en un soporte en la pared, saca una antenita y transmite los datos directamente a una puerta de salida que se lo lleva usted